Kalau orang ini mahu ikut panduan syariat dalam hidup tidak bermasalah, dalam hidup rumah tangga pasti akan harmoni. Kalau bercerai pun juga bercerai yang baik. Tidak seperti zaman sekarang cerai mengaibkan satu dengan yang lain. Tidak seperti zaman sekarang perceraian yang menjadi buah pembicaraan di media sosial. Allah berfirman, "Wala tansawul fadla bainakum." Kamu jangan melupakan kelebihan kebaikan satu dengan yang lain. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala. Surah An-Nahl ayat yang ke-71, muka surat 274. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu faddala ba'dakum 'ala ba'din fir rizq. Faman ladzina fuddilu biraddi rizqihim 'ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa'. Afa bi ni'matillahi yajhadun. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat tayyibat. Afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. وَيَعْبُدُونَ مِن دُونِ اللَّهِ مَا لَا يَمْلِكُ لَهُمْ رِزْقًا مِنَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ شَيْئًا وَلَا يَسْتَطِيعُونَ فَلَا تَضْرِبُوا لِلَّهِ الْأَمْثَالَ إِنَّ اللَّهَ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أيمان وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجه لا يأتي بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. Maksudnya, dan Allah telah melebihkan sebahagian dari kamu atas sebahagian yang lain pada rezeki yang dikurniakannya. Dalam pada itu orang-orang yang diberi kelebihan itu tidak mahu memberikan sebahagian dari kelebihan hartanya kepada hamba-hamba mereka, supaya orang itu dapat sama mempunyai harta. Maka mengapa mereka tergamak mengingkari nikmat Allah itu dengan perbuatan syirik? Dan Allah menjadikan bagi kamu dari diri kamu sendiri pasangan-pasangan, yakni isteri, dan dijadikan bagi kamu dari pasangan kamu anak-anak dan cucu cicit, serta dikurniakan kepada kamu dari benda yang baik lagi halal. Maka patutkah mereka yang ingkar itu percaya kepada perkara yang salah, yakni penyembahan berhala, dan mereka kufur pula akan nikmat Allah, dan mereka menyembah benda-benda yang lain dari Allah yang tidak berkuasa memberikan mereka sebarang rezeki, pemberian dari langit dan bumi, dan mereka pula tidak berdaya sama sekali mendapat kuasa itu. Oleh itu, janganlah kamu mengadakan sesuatu yang sebanding dengan Allah, kerana sesungguhnya Allah mengetahui setakat mana buruknya perbuatan syirik kamu, sedang kamu tidak mengetahuinya. Allah memberikan suatu permisalan, perbandingan, misal pembandingan seorang hamba abdi yang menjadi milik orang,
yang tidak berkuasa melakukan dengan sebebasnya suatu pun, dan seorang lagi yang merdeka, dan kami kurniakan kepadanya pemberian yang baik, yakni harta kekayaan dari kami, maka dia pun membelanjakan hartanya dengan sebebasnya, sama ada secara sembunyi atau terbuka. Adakah kedua orang itu sama? Segala puji tentu bagi Allah, dan Allah jualah yang berhak disembah. Tetapi kebanyakan mereka yang musyrik tidak mengetahui hakikat tauhid ini. Dan Allah memberikan suatu misal perbandingan lagi. Dua orang lelaki, salah seorangnya kelu, yakni pekak dari semula jadinya, tidak dapat menyatakan apa yang difikirkannya, dan tidak dapat mendengar apa yang dikatakan kepadanya, dan ia pula menjadi beban kepada orang yang menjaganya. Kemana sahaja ia diarahkan pergi oleh penjaganya, tidak dapatlah dia membawa sesuatu yang berfaedah. Adakah dia yang sedemikian sifatnya sama seperti orang yang boleh berkata-kata serta dapat menyuruh orang ramai melakukan keadilan? Adakah ia sendiri pula berada di atas jalan yang lurus, yakni jalan yang benar? Dan ingatlah, Allah jualah yang mengetahui segala rahsia langit dan bumi. Tiadalah hal kedatangan hari kiamat itu melainkan seperti sekelip mata, ataupun ia lebih cepat lagi. Sesungguhnya Allah Maha Kuasa atas tiap sesuatu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Nawayna at-ta'allum wa at-ta'lim, tadhakkura wa at-tadhkir wa an-nafa' wal-intifa' wal-ifada wal-istifadah wal-hath 'ala at-tamassuki bi kitabillah wa sunnati nabiyhi wa ad-dalalati ila al-khair والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Ayat yang ke-71 daripada surat An-Nahl, Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizqi. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan anugerah kelebihan kepada sebahagian daripada kamu daripada yang lain pada rezeki. Di antara hikmah Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan rezeki yang pelbagai-bagai dan bermacam-macam. Manusia di dalam hidup ini tidak memiliki kesamaan dalam segala hal. Perbezaan menjadi hal yang normal bagi manusia. Tidak ada hal dalam satu perkara manusia itu bersepakat. Kecuali dalam satu hal saja tak ada perbezaan sama sekali. Selain daripada satu ini, kita banyak berbeza. Hal yang kita tidak berbeza, sesiapapun juga di antara kita adalah hamba kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ada beza. Mau kaya, mau miskin, mau berjawatan, tak ada jawatan. Tetapi selain daripada ini, kita berbeza. Daripada latar belakang berbeza, daripada ilmu berbeza, daripada kekayaan berbeza, daripada bahasa berbeza, daripada warna kulit berbeza, dalam idea berbeza, dalam rezeki pun berbeza. Yani banyak perkara atau dalam segala hal banyak seseorang itu berbeza. Dan perbezaan di sini adalah wajar. Tidaklah orang yang berkulit hitam mesti komplain kepada Allah kenapa tak berkulit putih, atau sebaliknya. Kenapa yang rambutnya keriting komplain kenapa tak rambutnya itu pirang atau rambutnya merah, atau sebaliknya. Hal perbezaan hal yang wajar pada manusia. Tidak ada apa-apa aib satu daripada yang lain pada perbezaannya. Tidak boleh seorang yang berkulit hitam menjadi kayu ukur kepada yang bukan orang berkulit hitam, atau sebaliknya. Tidak boleh orang rambutnya itu lurus menjadi kayu ukur kepada yang lain yang rambutnya tidak lurus, dan begitu seterusnya. Tidak boleh satu bangsa, satu negara menjadi kayu ukur kepada bangsa dan negara yang lain, karena kepelbagaian itu adalah perkara yang wajar dan tidaklah masing-masing menjadi kayu ukur, melainkan apa yang dilihat baik pada bangsa lain, pada orang lain, kita boleh untuk mengambil pengalaman dan juga eksperimen yang ada pada orang lain. Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman dalam Al-Quran, Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi adqakum. Wahai sekalian manusia, kami ciptakan kamu daripada laki-laki dan perempuan. Lalu kami ciptakan kamu berbangsa-bangsa, beza, berpuak-puak, beza. Apa tujuannya perbezaan ini? Lita'arafu, untuk saling kenal mengenali, untuk mengambil faidah, mengambil manfaat daripada yang lainnya.
Oleh sebab itu, apa yang berlaku dahulu pada zaman bangsa Arab, hukum kasta, yakni menganggap seorang Arab itu lebih mulia daripada orang lain. Yang sekarang pun juga digunakan oleh orang Europe, kalau orang berkulit putih lebih baik daripada orang yang bukan. Oleh sebab itu, hukum kasta ini masih ada di zaman kita sekarang. Bila berpegang kepada satu konsep, karena kebangsaan atau karena perkauman atau karena keturunan menjadi kayu ukur kemuliaannya berbandingkan kepada orang yang tidak sama dengannya. La farqa li arabiyyin wala li ajamiyyin illa bittaqwa. Baginda Rasulullah, tidak ada beza orang Arab dengan orang bukan Arab kecuali ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Walihada di dalam kata-kata seorang penyair, laqad rafa'allahu Salman Farisin wa wada'a asyirku asyarifa Aba Lahabi. Katanya, Islam mengangkat Salman walaupun daripada Persia, orang Ajam, dan syirik itu menjatuhkan seorang yang berketurunan bangsawan seperti Abu Lahab. Abu Lahab daripada Quraisy, Abu Lahab daripada Bani Hashim, tapi hina. Apa sebabnya? Kufur. Salman bukan orang Quraisy, bukan Bani Hashim, daripada Persia, orang Ajam, tapi mulia. Apa sebabnya? Islamnya. Dengan demikian, ukuran seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah diukur dengan ketakwaannya. Apapun yang menjadi dakwahan kepada seseorang untuk menjadi kayu ukur, untuk menisbahkan kemuliaan pada dirinya dengan kayu ukur selain daripada ketakwaan, maka kayu ukurnya sudah salah. Bila kayu ukur salah, maka yang diukur pun akan menjadi salah juga. Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan bahawa Allah Subhanahu wa taala mengagihkan rezeki yang pelbagai, sehingga seseorang tidak boleh menuntut kepada Allah, kenapa tidak disamakan rezeki saya dengan rezeki orang lain. Sehingga diberi penjelasan bahwasanya kenapa rezeki itu pelbagai, disebabkan orang yang diberi rezeki itu memerlukan kepada orang lain yang punya rezeki beza dengan rezeki orang tersebut. Contohnya, seorang arsitek ingin bangun bangunan. Tentunya tidak mungkin arsitek itu menggambar bangunan, dia juga yang buat semen, pasir dan batu, dia juga yang pasang semen dan batu, dan dia yang ahli dalam elektrik, yang buat lantai. Arsitek menggambar, tapi pekerja yang lain yang sebagai pekerja bangunan, orang lain, yang elektrikal orang lain. Jadi yang satu pakar dalam merancang, yang satu pakar dalam membangun, yang satu pakar dalam membuat elektrik. Jadi kepakaran yang ada pada masing-masing itu rezeki yang Allah bahagikan satu dengan yang lain, dan saling memerlukan. Barulah akan terbentuk ini bangunan dengan rezeki yang pelbagai tadi. Dengan demikian, kepelbagaian yang ada pada rezeki adalah saling memerlukan. Kalau semua orang itu jadi dokter, siapa yang akan jadi yang jadi arsitek atau yang akan ahli dalam cuaca ataupun pertanian? Kalau semuanya semuanya arsitek, siapa yang nak berubat di hospital? Jadi rezeki ini ada kalanya ilmu, ada kalanya kekuatan, ada kalanya kemahiran, ada kalanya idea, macam-macam bentuk rezeki diagihkan oleh Allah untuk menunjukkan masing-masing saling memerlukan. Kalau semua orang kaya, siapa yang nak beri sedekah kepada orang miskin? Kalau semua miskin, siapa yang akan memberikan duit kalau tak ada orang kaya? Jadi yang satu diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala supaya dilengkapi dengan yang lain. Itulah sebab kenapa rezeki itu berbagai-bagai dan berbeza-beza. Hikmahnya adalah satu dengan yang lain saling memerlukan. Ini pada zahir perbedaan rezeki, tapi tetap pada kemuliaannya adalah bukan karena rezeki tersebut, melainkan kepada sikap seorang ketika diberikan rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala. Faman ladzi fuddilu, dalam rezeki ini
tidaklah orang itu memahami rezeki ini hanya duit. Tidaklah hanya rezeki itu dibatasi dengan kekayaan. Tidaklah rezeki ini bersifat kebendaan. Tapi istri yang salehah, suami yang saleh rezeki. Anak yang saleh, anak yang salehah rezeki. Teman yang baik rezeki. Jiran yang baik rezeki. Sehat walafiat rezeki. Makan dan minum rezeki. Kehendak, firasat, keinginan untuk berbuat kebaikan rezeki. Jadi rezeki tidak boleh dibatasi dengan hal bersifat material sahaja, tapi segala perkara yang baik itu adalah rezeki yang wajib untuk disyukuri kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab yang demikian, di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda pada kebiasaan wiridnya beliau, Allahumma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqik fa minka wahdaka la syarika lak falakal hamdu walaka syukru ala dzalik. Ya Allah, apa saja yang aku dapat daripada nikmat ataupun yang didapat oleh orang lain, itu datangnya rezeki hanya daripada Engkau. Yani terkadang kita mendapatkan rezeki bukan langsung dari Allah Subhanahu wa taala, tapi orang bagi kepada kita. Dihantarkan orang itu oleh Allah untuk memberikan hadiah kepada kita. Faham tu? Macam ada itu salah seorang arifin, dia ingin bersedekah, kemudian yang menerima sedekah seorang yang arif juga, seorang yang alim. Kata orang yang memberi, katanya khudh lalak, ambillah pemberian ini bukan untuk engkau. Kata yang menerima, had la minnak, mari sini, ini pemberian pun juga bukan dari engkau. Yang memberi mengatakan ini adalah untuk Allah Subhanahu wa taala, walaupun tangan yang menerima adalah orang tadi. Yang menerima pula mengatakan, mari sini bukan daripada engkau, daripada Allah, hanya melalui tangan engkau. Wahakadha, kedua-duanya meyakini datangnya itu dari Allah kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang memberi adalah datang daripada Allah kepada Allah, yang menerima mengatakan ini juga datang daripada Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu, seseorang tidak mungkin akan melihat kepada rezeki kalau diyakini itu datang dari Allah, akan memandang rendah pada rezeki tersebut. Ingat, jangan sekali-kali memandang rendah pada rezeki. Walihada kenapa orang tidak boleh menolak rezeki walaupun tidak sedap berupa makanan. Tidak boleh kita merendahkan atau mengolok-olok ataupun meremehkan. Kita dihidangkan makanan, kalau tak sedap makanan itu, jangan diolok-olok, karena itu rezeki juga dari Allah SWT. Anda tidak mau, mungkin orang lain mau. Orang lain tidak mau, mungkin binatang mau. Dan walhada kata baginda Rasulullah SAW, kalau datang ke rumah beliau, kemudian dihidangkan makanan, kalau Nabi suka, Nabi makan. Kalau Nabi tak suka, Nabi tak makan. Pernah dihidangkan baginda Rasulullah dengan makanan, lauknya itu cuka. Katanya ni'mal idam al-khal, sebaik-baik lauk itu adalah cuka. Tidak pernah menghina kepada makanan. Faham tu? Apa sebab? Sebab memandang itu rezeki dari Allah, dan yang datang daripada Allah Subhanahu wa taala tidak boleh dipandang rendah, tidak boleh dipandang hina, tidak boleh dilihat sedikit. Dengan demikian ia tidak bersyukur dan tidak menghargai kepada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wa faman ladzi fudilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa. Ayat ini menegur kepada golongan orang-orang musyrikin yang mana mereka bila memiliki kekayaan atau memiliki rezeki, mereka tidak mahu disameratakan dengan hamba-hamba sahaya yang tak punya apa-apa. Kata majikan, saya punya duit, mana boleh saya sama dengan hamba-hamba sahaya yang tak punya apa-apa. Hamba sahaya ini, apa yang dimilikinya adalah milik kepada tuannya. Hamba sahaya ini tidak memiliki hatta dirinya sendiri. Bagaimana saya sebagai majikan boleh disamakan dengan hamba sahaya? Kata majikan, orang-orang Quraisy yang kafir menilai kepada hamba-hamba sahaya mereka. Allah Subhanahu wa taala menegur, kalau kamu wahai majikan, wahai orang-orang yang kafir, tidak mahu disamakan kedudukan kamu dengan hamba-hamba sahaya kamu,
dengan menganggap kamu merdeka dan mereka adalah hamba sahaya. Lalu kenapa kamu menyamakan Tuhan Allah Subhanahu wa taala dengan makhluk-makhluk, dengan berhala-berhala yang kamu sekutukan dengan Allah Subhanahu wa taala daripada berhala-berhala itu, seakan-akan berhala itu sama rata dengan Allah Subhanahu wa taala. Kamu saja tak mahu disamakan dengan hamba sahaya. Bagaimana Tuhan disamakan oleh kamu dengan makhluknya? Soalan itu adalah kena kepada diri mereka sendiri. Mereka melihat orang yang sebagai pemilik kepada hamba sahaya dan tak mau sama rata dengan hamba sahaya. Tapi mereka menisbahkan kepada Allah Subhanahu wa taala daripada berhala dinisbahkan sebagai Tuhan bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, mengatakan malaikat anak perempuannya Allah Subhanahu wa taala. Falhasil apa yang mereka tuduhkan kepada Allah, kalau kena kepada mereka, mereka tak nak. Kalau mereka tak nak, Tuhan lagi lebih berkuasa dan lebih suci daripada apa yang ada pada manusia. Kamu wahai manusia yang mendakwa memiliki harta, yang bagi harta kepada kamu adalah bukan kamu secara independen, tetapi Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan harta tersebut. Orang punya emas, siapa yang cipta emas? Orang punya perak, siapa yang cipta perak? Tak ada manusia buat perak. Yang ada adalah disimpan atau dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala daripada kekayaan bumi ini untuk dimanfaatkan oleh manusia. Fa afa bi ni'matillahi yajhadun. Adakah manusia ini akan kufur dengan nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala? Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat thayyibat. Allah Subhanahu wa taala menjadikan kepada kamu berpasang-pasangan. Subhanallah. Ikatan yang paling berat setelah ikatan akad pengabdian kepada Allah itu adalah ikatan pernikahan. Ikatan pernikahan ini sangat berat. Oleh hal dalam Al-Quranul Karim Allah Subhanahu wa taala menyebutkan akad nikah itu sebagai mitsaqan ghalidha. Wa kaifa ta'khudunahu wa qad afdha ba'dukum ila ba'din wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Wa akhadna minkum mitsaqan ghalidha. Mereka dah mengambil mitsaq daripada kamu wahai suami, wahai lelaki, mitsaqan ghalidha. Mitsaqan ghalidha, mitsaq janji, ghalidha yang berat. Akad nikah ini disebutkan atau dijelaskan, diterangkan oleh Nabi SAW dengan hadisnya beliau ketika menyampaikan kepada umatnya. Katanya, istausu bin nisa'i khaira. Aku berwasiat kepada kamu wahai laki-laki supaya berbaik-baik dengan perempuan, dengan istri-istri kamu. Fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Mereka itu diambil oleh kamu wahai laki-laki amanah dari Allah, dan mereka itu halal kepada kamu wahai laki-laki dengan kalimatnya Allah. Pada hadis ini menunjukkan betapa seriusnya pernikahan itu dengan dinisbahkan ianya wasiat daripada Nabi kepada laki-laki. Hai laki-laki, aku wasiat kepada kamu. Yakni setiap suami, sedar atau tidak, yang mukmin muslim, sedar atau tidak, dia adalah wasi, penerima wasiat daripada Rasulullah untuk berbuat baik kepada istri. Al-wasi. Istausu bin nisa'i khaira. Aku berwasiat kepada kamu wahai laki-laki supaya berbuat baik kepada istri-istri kamu. Apa sebab? Kamu ambil mereka sebagai istri, amanah dari Allah. Ini pun yang kedua, amanah dari Allah. Yakni kita ijab kabul, saya terima nikahnya fulana binti fulan dengan mas kawin sekian. Itu bukan sekedar tulisan dihafal atau tulisan dibaca. Itu saya terima, itu ikrar, janji, mitsaq antara dia dengan Allah, walaupun di hadapannya wali atau wali hakim atau ayah kepada perempuan itu, hakikatnya dia menerima amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh sebab itu seorang bila ingin berkahwin itu bukan main-main. Lagi zaman kita sekarang kan, rasa independen itu yang jadi kemampuan bagi masing-masing. Aku walaupun tak kawin boleh buat apa saja. Dah menjadi normalisasi.
kawin cerai, aku tak ada engkau pun boleh hidup juga, boleh makan. Lagi dengan zaman sekarang, hatta apapun yang diperlukan, hatta syahwat dan hawa nafsu pun boleh, tempat-tempat yang untuk sedemikian boleh dilakukan dengan mudahnya. Illa man rahimallah, kecuali orang-orang yang punya hati dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dia akan jaga nilai agama yang Allah kasih kepada dia. Kalau tidak, apa yang tak tersedia zaman kita sekarang? Kalau bukan orang beriman tahu tanggung jawabnya pada pernikahan itu. Pernikahan bukan sekedar untuk orang memuaskan hawa nafsu. Kalau itu, binatang itu punya nafsu juga. Pernikahan bukan hanya melengkapkan status saja. Pernikahan bukan karena orang kawin kita kawin. Pernikahan janji kepada Allah. Pernikahan itu iqrar kepada Allah. Pernikahan itu amanah daripada Allah Subhanahu wa taala. Masing-masing akan disoal. Lelaki akan disoal dulu, istri pun disoal kemudian, sama-sama akan disoal, tak akan terlepas. Faham dong? Walihada dikatakan salatun jadduhunna jaddun wa huzluhunna jaddun. 3 hal, seriusnya serius, guraunya pun juga serius. Di antaranya pernikahan dan perceraian. Tak ada gurau, semua serius. Faham dong? Walihada daripada hadis ini, Nabi mengatakan bahwasanya wasiat kepada laki-laki dalam hubungan pernikahan, yang kedua adalah amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Kamu ambil perempuan itu amanah dari Allah. Kenapa dikatakan amanah dari Allah? Karena kamu wahai laki-laki akan bertanggung jawab nanti kepada Allah. Pertama akan disoal, yang akan bertanggung jawabkan kepada laki-laki, bagaimana dengan keluarganya, bagaimana dengan orang rumahnya. Antum kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kamu semua pemimpin dan akan bertanggung jawabkan kepada siapa yang dipimpin. Ar-rajulu ra'in fi ahli baiti. Lelaki itu pemimpin kepada ahli keluarganya, dia akan disoal oleh Allah Subhanahu wa taala tentang ahli keluarganya. Perempuan juga ra'iyatun, pemimpin juga terhadap apa yang diwajibkan kepada suaminya, kepada anaknya, dan juga kepada hartanya. Dia pun akan disoal juga oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak ada yang terlepas daripada soalan Allah Subhanahu wa taala pada masing-masing tanggung jawabnya. Mitsaqan ghalidha, satu janji yang berat. Ghalidh maksudnya berat di sini. Itu pada apa? Sifat yang diberikan oleh Allah pada perkahwinan. Walihada dalam hal perkahwinan ini dimudahkan oleh Allah, disebabkan implikasinya itu faedahnya besar. Tapi dalam perceraian dipersulit oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ada orang kalau berselisih tidak boleh terus langsung bercerai dulu. Tengok dulu, counseling dulu, tengok jalan solusinya apa dulu. Kalaupun berlaku perceraian, diberi ruang sampai 3 kali. Supaya cerai pertama masih boleh rujuk, cerai kedua boleh rujuk. Yakni syariat ini tidak mahu berlaku perceraian. Sampai kalaupun berlaku perceraian karena khilaf, karena tergelincir, karena marah, karena emosi, masih ada ruang sampai 3 kali. Kali pertama, oke, diberi ruang untuk balik. Jangan berlaku kali kedua. Kali kedua, yalah khalas, las. Kalau tidak akan menjadi mainan. Karena dahulu di zaman Arab jahiliyah, masa awal-awal Islam ini muncul, orang-orang Arab itu bila marah kepada istrinya, katanya diceraikan. Iddah, bila nak habis iddahnya, rujuk balik. Lepas rujuk balik, cerai balik. Iddah lagi. Bila nak habis iddahnya, cerai balik. Maka dia iddah sekali lagi. Bila nak habis iddahnya, rujuk balik. Dilakukan oleh laki-laki kepada perempuan untuk menyiksa kepada pasangannya. Maka diberi oleh Allah sampai 3 kali. At-talaqu marratan fa imsakun bima'rufin aw tasrihun bi ihsan. 2 kali diberi peluang oleh Allah untuk kamu kembali. Yang ketiga, kalau sudah rujuk kali yang kedua, maka imma kamu jaga istri kamu elok-elok, ataupun kalau tidak mungkin dijaga elok-elok, kalaupun berlaku perceraian bi ihsan aw tasrihun bi ihsan. Cerai dengan ihsan. Apa cerai dengan ihsan? Cerai yang tidak ada sesiapa yang dizalimi. La laki-laki dizalimi oleh perempuan, oleh istrinya, ataupun sebaliknya. Faham dong?
Wala tansawul fadla bainakum. Ya subhanallah, kalau orang ini mahu ikut panduan syariat dalam hidup tidak bermasalah, dalam hidup rumah tangga pasti akan harmoni. Kalau bercerai pun juga bercerai yang baik. Tidak seperti zaman sekarang cerai mengaibkan satu dengan yang lain. Tidak seperti zaman sekarang perceraian yang menjadi buah pembicaraan di media sosial. Allah berfirman, wala tansawul fadla bainakum. Kamu jangan melupakan kelebihan kebaikan satu dengan yang lain. Kalau kamu sekarang sudah cerai, kalau kamu sudah berpisah, Allah bagi tahu jangan dilupakan kebaikan masa kamu dulu berbaikan, masa kamu dulu bersama, masa kamu dulu berkahwin. Takkan kawin sekian lama yang diingat cerainya saja, yang diingat keburukannya saja. Supaya mengimbangi daripada hal yang buruk terjadi dengan hal yang baik, Allah suruh orang yang berpisah supaya mengingati kebaikannya, bukan keburukannya. Yang berlaku zaman kita sekarang, yang pelik dan menghairankan juga, yang menjadi asyik dan syok bagi netizen yang macam tu. Coba kalau kita tengok orang yang komen dekat kalau majelis taklim seperti ini, yang react hanya berapa itu. Tapi kalau pasal kes cerai, aduh, pelik betul. Yang jelas-jelas kita mendapatkan pahala dari Allah itu yang mana? Yang react kes orang atau majelis taklim seperti ini? Ayo yang mana? Of course yang majelis taklim seperti ini. Lah cakap pasal orang, wala kondem orang, wala merendahkan orang. Tapi yang ini komen tak betul, mengaibkan yang react, yang tengok, Masya Allah, luar biasa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ingat bahwasanya apa yang kita berikan react, dia akan memberikan sumbangan kepada apa yang kita react. Dan itu adalah satu perbuatan yang juga akan ditengok, dihisab juga oleh Allah SWT. Fahim dong? Ada berkenaan dengan bagaimana ikatan pernikahan menjadi ikatan yang suci ya, dan sangat berat pertanggungjawabannya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Naam. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadah. Dan Allah menjadikan daripada pasangan-pasangan kamu ini banin, anak-anak, dan hafadah, yakni ada dua makna. Hafadah makna cucu, atau juga hafadah khadam, pembantu, atau menantu, atau perkahwinan yang terjadi pada keluarga sehingga daripada dua orang menjadi banyak orang. Wa razaqakum minat thayyibat, dan Allah memberikan rezeki kepada kamu macam-macam daripada hal-hal yang baik. Di sini juga Allah Subhanahu wa taala memberitahukan tentang rezeki adalah berupa pasangan, rezeki berupa anak, rezeki berupa zuriyah. Yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u adz-dzukura. Allah memberikan hebah kepada sesiapa yang dikehendaki anak laki-laki, anak perempuan, dan Allah juga memberikan hebah kepada siapa yang dikehendaki anak laki-laki. Naam, hadza berkenaan dengan bagaimana hikmah yang Allah letakkan pada perkahwinan. Naam. Wa afabil batil yu'minuna wa bi ni'matillahi yakfurun. Adakah dengan perkara yang batil kamu beriman, dan kepada perkara-perkara nikmat Allah engkau kufur, yakni tidak mahu bersyukur. Di sini menyentuh tentang nikmat Allah berupa pasangan, nikmat Allah berupa anak, nikmat Allah berupa zuriyah. Fahim tom? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Qur'anul Karim, ya ayyuhalladzina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa innallaha ghafurur rahim. Innama amwalukum wa auladukum fitnah wallahu indahu ajrun 'azim. Wahai orang beriman, sebahagian daripada pasangan-pasangan kamu
dan juga anak-anak kamu itu menjadi musuh kepada kamu. Pasangan boleh jadi musuh, anak juga boleh jadi musuh. Nah, ayat berikutnya, harta dan anak-anak akan menjadi fitnah kepada kamu. Ya, apa perbezaan antara musuh dengan fitnah? Fitnah itu artinya ujian. Seorang yang diberi anak bila diuji, betul mendidiknya, betul mengajarkannya, maka ujian mendidik anak akan menjadi sebab kejayaan bagi orang yang mendidik. Keuntungan bagi orang yang mendidik. Di dunia dengan pahala, di barzakh dengan dia dapat petik buahnya. Di akhirat jangan tanya, yang lebih lagi diberikan oleh Allah kepada orang tua tersebut. Tapi anak boleh menjadi fitnah yang menggagalkan kepada orang tuanya. Bila tidak dididik, maka di dunia dia akan menanggung hukumannya di barzakh dan juga apatah lagi di akhirat. Seseorang tua akan dipersoal tentang bagaimana dia mendidik kepada anaknya atau tidak. Hadal akan menjadi fitnah. Bila tidak dididik akan menjadi musuh. Macam mana akan menjadi musuh? Pasangan itu nanti di hari akhirat akan menuntut kepada pasangannya. Bukan hanya suami akan dituntut oleh istri, istri juga boleh dituntut oleh suami. Yubassarunahum yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmaidin bibani wa sahibatihi wa akhi wa fasilatihi allati tu'wi wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Kalla innaha ladha nazza'atan lishawa tad'u man adbara wa tawalla wa jama'a fa'a'a innal insana khuliqa halu'a. Di hari kiamat nanti bila semua terdedah, terbuka, semua terbuka, masa itu apa yang kita buat semuanya terdedah. Katanya masing-masing yang sudah dibuka dia punya perbuatan selama sekian puluh tahun hidup di atas muka bumi ini, nampak semuanya halas. Dia tak ada mafar, tak ada tempat nak sembunyi, tak ada tempat nak lari. Mau kemana masa itu? Masa itu dah tak lagi bermanfaat. Nak cari lawyer ke, nak cari siapa, tak ada lah duit, wala jawatan, wala siapa, tak lagi bermanfaat masa itu. Apa jadi mereka lakukan? Katanya, yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawma idzin bibani. Seorang mujrim yang sudah tahu nasibnya akan dicampakkan ke dalam neraka dan diazab, dia kata, ya Allah, ambil aku punya anak, campakkan ke dalam neraka, tapi selamatkan aku. Pertama yang kau itu bukan anaknya, ambil, aku dah banyak berjasa dengan anakku, katanya. La yusi min adabi yawma idzin bibani wa sahibatihi wa akhi. Yang mungkin tak punya anak atau tak berjaya dengan anaknya, dengan pasangannya, dengan istrinya. Ya Allah, istriku ambil saja ke situ pakai neraka, aku selamatkan ke dalam syurga. Tak berjaya, wa akhi, saudaranya, temannya. Ya Allah, ambil temanku, masukkan dalam neraka. Orang itu ketika berbicara seperti itu, ya Allah, campakkan anakku ke dalam neraka, selamatkan aku. Ya Allah, campakkan istriku dalam neraka, selamatkan aku. Ya Allah, campakkan temanku ke dalam neraka, selamatkan aku. Apa kuasa dia untuk nak suruh istri dan anak atau teman masuk dalam neraka dan dia selamat? Siapa yang bagi otoriti kepada dia dengan dia campakkan anaknya dia akan selamat? Itu hanya kata-kata orang yang tak tahu lagi apa nak kata. Yang penting nak selamat. Sehingga yang paling dekat pun tak apa campakkan. Dulu di dunia mungkin bangga. Mungkin di dunia dulu dia merasa hebat dengan anaknya. Tapi kalau tidak dididik dengan betul, nanti. Wa man fil ardi jami'an thumma yunjih. Tak berjaya dengan anak, tak berjaya dengan istri, tak berjaya dengan teman. Katanya, ya Allah, semua yang ada di atas muka bumi ini campakkan ke dalam neraka semua. Aku je selamatkan. Bukankah orang ini orang tak cukup, bukan tak cukup, tak punya akal waras untuk berkata demikian? Apa salah orang lain untuk dicampakkan ke dalam neraka untuk selamatkan dirinya? Siapa kamu? Tapi ini ungkapan orang yang tak tahu lagi nak kata apa. Sehingga kerana ingin selamat daripada neraka, ambil semua, campakkan ke dalam neraka, yang penting aku selamat.
Kalla, tak mungkin itu terjadi. Tak ada siapa nak suruh anaknya masuk dalam neraka untuk selamatkan bapaknya. Tak ada siapa nak suruh bapaknya masuk dalam neraka untuk selamatkan anaknya. Tak ada siapa nak suruh istrinya masuk dalam neraka untuk selamatkan suaminya. Tak ada siapa nak suruh suaminya masuk dalam neraka untuk selamatkan istrinya. Tak ada. Masing-masing akan bertanggung jawab dengan amalnya sendiri. Kullu nafsin bima kasabat rahinah. Masing-masing akan bertanggung jawab dengan amal perbuatannya sendiri. Fahimtum? Walihada dalam hadis menyatakan orang kalau lewat di jembatan As-Surat sudah lepas, ada teriakan di belakang, ya Rab, ambil hak saya daripada orang yang zalim ini. Itu orang dah jalan dah As-Surat dia dah hampir nak sampai. Dia menoleh ke belakang, ternyata yang panggil itu keluarganya sendiri. Katanya, macam mana keluarganya menuntut kepada suaminya wala kepada ayahnya? Bukankah aku bagi nafkah kepada kamu? Bukankah aku penuhi segala keinginan kamu? Katanya, ya, keperluan kami dipenuhi, tapi kamu nampak kami buat benda mungkar, kamu tak halang. Kamu nampak kami melakukan perbuatan maksiat, kamu tak tegur. Fahim dong? Ada tanggung jawab antara keluarga satu dengan yang lain. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum min at-thayyibat afa bil batil yu'minuna bi ni'matillahi yakfurun wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ard syai'an wa la yastati'un. Mereka menyembah kepada selain daripada Allah, yang disembah la punya rezeki, wala menciptakan langit, wala menciptakan bumi. Yang disembah itu wala boleh berbicara. Peliknya kan, macam mana orang menyembah sesuatu dibuat sendiri. Kalau diajak berbicara tak boleh bercakap. Lepas tu beri kepada saya rezeki. Yang buat itu kan awak sendiri. Katanya disembah awak lebih tepatlah. Kenapa minta rezeki kepada yang dibuat sendiri oleh tangannya? Itu yang dikatakan oleh Nabi Ibrahim kepada pak saudaranya ketika buat berhala. Kenapa kamu sembah benda yang tak boleh bercakap? Melindungi dirinya saja tak boleh. Kena panas-panas, kena hujan-hujan, masih dipenggal oleh Nabi Ibrahim itu. Ya kan? Berhadapan dengan siapa? Dengan Namrud. Siapa yang buat ini semua? Kata Ibrahim, yang besar itulah yang buat. Kalau kamu tak percaya, coba tanya. Itu kan yang ada kepala kan hanya dia seorang. Yang lain tak ada kepala. Coba tanya, dia mesti nampak lah. Faham tu? Kita kalau mendengar hal sedemikian dan realiti yang kita tengok kepada orang-orang menyembah kepada berhala, kita tengok bagaimana akal ini kalah dengan hawa nafsu, sehingga bukan hanya diperbodohi akal itu, sudah perkara yang betul-betul batil terpaksa diterima oleh akal karena kehendak hawa nafsu. Faham dong? Afa bil batil yu'minuna bi ni'matillahi yakfurun. Fala tadribu lillahi al-amsal. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Daraballahu mathalan 'abdan mamlukan. Insyaallah kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Nah. Ini lebih kurang memiliki makna yang sama dengan ayat-ayat yang sebelumnya tentang perumpamaan antara Allah dengan makhluknya. Katanya Allah memberikan perumpamaan hamba sahaya yang tak boleh berbuat apa-apa berbandingkan dengan orang yang dia diberi rezeki dan berinfak. Perumpamaan orang kafir dan orang mukmin. InsyaAllah pada ayat yang 75 kita akan bahas pada pertemuan yang akan datang insyaAllah. Jazallahu anna sayyidana Muhammadan ma huwa ahluhu